Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. 1000 ҫынна ӗҫе илнӗ тата 1500 ваканси пулать. Трактор завочӗ ӗҫлесе кайнӑ май ҫынсем валли ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленнӗ, промышленность кӑтартӑвӗ ӳснӗ. Хӗле кӗриччен транспорт ҫӳреме пултарӗ. Иван Яковлев проспектӗнче юсав планпа килӗшӳллӗн пырать. Тӗрлӗ ӳсӗмрисем кӑсӑкланаҫҫӗ. Хӗрсем те, каччӑсем те йӑтаҫҫӗ. Кире пуканӗ йӑтас енӗпе Хыпар парнисене ҫӗнсе илессишӗн йӑлана кӗнӗ турнир иртрӗ. Ялсенче контейнерсем вырнаҫтарасси, ача сачӗсем хута ярасси, Ҫӗнӗ Шупашкарта кинотеатр ҫукки. Ҫак тата ытти ыйтӑва Михаил Игнатьев патне журналистсемпе йӗркеленӗ канашлура тата Чӑваш Ен наци радиовӗпе унсӑр пуҫне Тӑван радиопа тӳрӗ эфира тухнӑ май ҫитернӗ. Вӗсене республика Пуҫлӑхӗ паян министерство тата ведомство ертӳҫисемпе сӳтсе яврӗ. Кун йӗркинчи ыйтусем пирки малалла тӗплӗнрех. Кӑҫалхи 9 уйӑхри кӑтартусемпе промышленноҫ производствин индексӗ 103 процентпа танлашнӑ. Кунта трактор завочӗсен тӳпи пысӑк. Иртнӗ ҫул вӑл ӗҫлеменпе пӗрех пулсан кӑҫал ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 1000 ҫынна ӗҫе илнӗ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен тата 1600 ваканси уҫӑлмалла. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнче пысӑках мар пулин те ӳсӗм пур. Строительство тытӑмӗн кӑтартӑвӗ хальлӗхе 82%, анчах ҫулталӑк вӗҫӗччен вӑл самаях ӳсмелле. Инфляци Раҫҫейри кӑтартупа танлаштарсан сахалрах. Вӑл 1,5%. Федераци бюджетӗнчен пӗлтӗрхипе танлаштарсан 26% ытларах укҫа-тенкӗ килнӗ. Бюджетран никам та ахаль укҫа памасть. Эппин эпир чӑнласах халӑха кирлӗ объектсем тума сӗнетпӗр. Хамӑр енчен тӳпе хыватпӑр, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Ларура авариллӗ ҫурт-йӗртен куҫармалли программӑна та пӗтӗмлетрӗҫ. Пирӗн регион ку енӗпе ӑнӑҫлӑ ӗҫленине палӑртмалла. Хӑш-пӗр муниципалитетра кун пек ҫуртсем пачах юлман. Ҫав вӑхӑтрах 192 авариллӗ ҫурта ҫынсене куҫарнӑ пулин те пӑсман. Шупашкар администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков ку ҫынсем килӗшмесӗр суда панипе ҫыхӑннине каларӗ. Ҫурта суд йышӑнӑвӗ хыҫҫӑн ҫеҫ пӑсма юрать. Халӗ ҫӗршыв шайӗнче программӑн аталанӑвне палӑртаҫҫӗ. Пӗрмаях патшалӑх шучӗпе ҫуртсем ҫӗклемӗҫ паллах. Михаил Игнатьев иртнӗ эрнере журналистсемпе тӗл пулнӑ май тата Тӑван радио, наци радиовӗсемпе эфира тухнӑ май сиксе тухнӑ ыйтусене министрсемпе уҫӑмлатрӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти кинотеатр ҫуртне халӗ республика тытӑмне куҫараҫҫӗ. Ҫитес ҫултан кунта кинофильмсем курма май пулӗ. Шупашкарти электроаппаратчиксен бульварне ку эрнере уҫма палӑртнӑ. Атӑл леш айккинчи хырлӑхри ача садне вара раштав уйӑхӗнче. Михаил Игнатьев ҫакӑн пек тӗлпулусем халӑха хумхантаракан ыйтусене пӗлме тата влаҫ органӗсем хӑш енӗпе ӗҫлесе ҫитерейменнине ӑнланма пулӑшнине палӑртрӗ. Ҫавӑнпа та кун пек калаҫусем малашне кашни уйӑхрах пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Игорь Зверев. Выльӑх-чӗрлӗхе хӗл каҫма республикӑри хуҫалӑхсенче ҫителӗклӗ апат хатӗрленӗ. Утӑпа силос планпа палӑртнинчен те ытларах янтӑланӑ. Ку ӗҫ малалла пырать. Кукуруз уйӗнче машин-трактор сасси илтӗнет. Пулса ҫитеймен кукуруза силоса яраҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Чӑваш Енри 3 районта унран вӑрлӑх та хатӗрлеҫҫӗ. Вӑрнар тата Красноармейски районӗсенче хальлӗхе 2500 тонна вӑрлӑх пухса илнӗ. Вӑтам тухӑҫ 52 центнерпа танлашать. Уй-хир патшине республикипе тата 190 гектар ҫинче пухса илмелле. Ытти ӗҫе те куҫран вӗҫертмест ҫӗр ӗҫченӗ. Республикӑри хуҫалӑхсенче ҫӗрулми кӑларасси вӗҫленсе пырать. Иккӗмӗш ҫӑкӑр тухӑҫӗ иртнӗ ҫулхинчен самай пысӑк. Кӑҫал вӑл Чӑваш Енре 268 центнерпа танлашать. Вӑрнар, Канаш, Куславкка, Комсомольски районӗсенче гектартан вӑтамран 300 ытла центнер тухнӑ. Хальлӗхе хуҫалӑхсенче пухса илнӗ 165 пин тонна тухӑҫ сутлӑха кайнӑ е пӳлмене кӗнӗ. Пахча ҫимӗҫ пухассипе те хуҫалӑхсем пӗлтӗрхинчен лайӑхрах ӗҫлеҫҫӗ. Палӑртнин 74 процентне пурнӑҫланӑ та. 25 пин тонна ытла кишӗр, купӑста, кӑшман пухса илнӗ. Куславкка тата Комсомольски районӗсем пысӑк тухӑҫпа палӑраҫҫӗ. Шупашкарти Иван Яковлев проспекчӗ машина нумай ҫӳрекен вырӑнсенчен пӗри. Кӑҫал авӑн уйӑхӗнче ӑна юсама тытӑнсан транспорт тавра ҫулпа ҫӳреме пуҫларӗ. Ҫул-йӗр ӗҫченӗсем водительсене ӑнланма ыйтаҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне мӗн тума ӗлкӗрнине тата хӑҫан ҫула уҫассине пӗлме эпир те юсав пыракан вырӑна ҫитсе килтӗмӗр. Тӑххӑрмӗш пилӗкҫуллӑх проспектӗнчен пуҫласа Ашмарин урамӗ таранах ятарлӑ техника тӑрать. Ӗҫ шавӗ кунта ир пуҫласа каҫченех те чарӑнмасть. Подрядчик палӑртнӑ тӑрӑх йӗпе-сапаллӑ ҫанталӑк чӑрмав кӳмест. Хӑйӑ санӑн ҫине хӑйӑра пирӗн шыв сапмалла, лайӑх пусарӑнтӑр тесе вӑл пире пулӑшать. Асфальт санӑҫне, катоксене, валесене тоже шывпа пирӗн сапмалла. Паян куна шыв юхакан палӑссене ҫӗнӗрен хуса тухнӑ, газ ҫӳреме тоже ҫавӑн пекех палӑссене хуса тухнӑ, кабельсем электричество валли ҫӗнӗрен хуса тухнӑ ҫул тӑрӑх ливневый стоксене тоже паян куна 100% туса хатӗрленӗ. Ҫул тӑршшӗ 2 ҫухрӑм мӗнпур ӗҫе 3 тапхӑрпа ирттерме палӑртнӑ. Хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем программӑпа килӗшӳллӗн 700 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ку тӑрӑхра иртсе ҫӳрекенсем ҫак улшӑнусене тахҫанах кӗтнӗ. Пилӗк-ултӑ ҫул каллах ҫак ҫула тума шутланӑ. Ну вот халь май пулчӗ ҫак ҫула тума. Ҫак ҫул ӗнтӗ кӑҫал кӗреш ҫул хута каять. Лайӑх ҫул пулать, ултӑ полослӑ. И если малтан пробкӑсам пурччӗ, халь ҫак пробкӑсам ӗнтӗ шанатпӑр, пулмаҫҫӗ. Кӑҫал планпа килӗшӳллӗн 300 миллион тенкӗ ӗҫе кӗртмелле. Паянхи кун тӗлне пӗтӗмпех палӑртнӑ пек пулса пырать. Ҫуран ҫӳрекенсем пирки те манман. Автомашина ҫулӗпе юнашар вӗсем валли тротуар сарӗҫ. Кӑҫалхи вӑхӑтлӑх чӑрмава тӳссе ирттересси кӑна юлать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Рифат Фаткуллин, Валерий Резюков. Эрех ӑслине ҫурма ухмах тӑвать, ҫурма ухмаххине сӗм ухмах тӑвать тенӗ ваттисем. Апла пулин те ҫак шӗвекре савӑнӑҫ та йӑпану та тупакан сахал мар паян. Хупах шыраса та нушаланмалла мар. Киккире хӗретме юратакан ҫынсемшӗн ҫакӑ паллах ырлӑх. Ҫывӑхра пурӑнакан ҫынсемшӗн вара чӑртамӑк. Кун пек вырӑнсенче йӗркене пӑсмаҫҫӗ-и-ха? Шупашкар хулин депутачӗсем, ҫамрӑк парламент тата ҫамрӑк гварди пӗрлешӳ хастарӗсем тӗрӗслеве тухрӗҫ. Ҫавнашкал вырӑнсенче харкашни, кӑшкӑрашни, ҫапӑҫни никамшӑн та тӗлӗнтермӗш мар ӗнтӗ. Йӗри-тавра пурӑнакансем ҫӑхавсем ҫыраҫҫӗ пулин те лав вырӑнтан та хускалман. Кунта ҫӳрекенсем вара час-часах йӗрке хуралҫисем патӗнче вӑранаҫҫӗ. Сутакансем илекенсен прависене пӑсни, санитари нормисене пӑхӑнса ӗҫлеменни кашни утӑмрах. Витринири кукӑльсене хӑҫан пӗҫернине те ҫырмаҫҫӗ, пӑсӑлнине те сутма именмеҫҫӗ. Пӗрисем ҫынсен сывлӑхӗ ҫинче укҫа пуҫтараҫҫӗ, теприсем хӑйсен ирӗкӗпе пурнӑҫа тӗп тӑваҫҫӗ. Пирӗн хулара 47 яхӑн эрех пӗчӗк савӑтсене ярса сутакан вырӑнсем. Вулавӑшсем 18 ҫеҫ. Ҫак ыйту ҫине мӗнлерех пӑхаҫҫӗ нумайӑшӗ. Паллах, ҫакӑ ҫамрӑк ӑрӑва тӗрӗс мар ҫулпа чуптарать. Эрех сӑра туянма та ҫӑмӑллӑх кӳрет. Кун пек вырӑнсене пач хупса хума пулмасть паллах. Эрех ӗҫекенсем пурпӗрех пулӗҫ. Хупахра мар пулсан вӗсем урӑх вырӑнта, подъездсенче е ҫурт таврашӗсенче пуҫтарӑнӗҫ. Анчах эрех сутакан вырӑнсенче йӗркене ҫирӗплетсен кун пек ҫӗре ҫамрӑксем ҫӑмӑллӑнах лекеймӗҫ тата вӗсем таврари ҫынсене чӑрмантармӗҫ. Патшалӑх Думинче халӗ ку енӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Калӑпӑр, проектпа килӗшӳллӗн сиенлӗ шӗвексене сутакан залӗн 24 километртан кая пулмалла мар. Ку пуҫарӑва ырлакансем сахал мар. Улшӑнусене йышӑниччен кивӗ йӗркене пӑхӑнма тивет. Рейдсем вӑхӑтӗнче тупса палӑртнӑ ҫӗнӗлӗхсем пирки вара суту-илӳ организацисене тӗрӗслекенсем патне ҫитереҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Бахтияр Велиев. Канмалли кунсенче Раҫҫейри 41 аслӑ шкулта «Точка кипения» ятлӑ коворкинг-центрсем хута кайрӗҫ. Вӗсенчен пӗри пирӗн хулара Чӑваш патшалӑх университетӗнче вырнаҫнӑ. Точка кипения ученыйсене, бизнесменсене, патшалӑх ӗҫченӗсене, студентсене пӗрлешсе ӗҫлеме йӗркеленӗ центр. Кунта пӗр шухӑшлӑ ҫынсем пӗр-пӗринпе хутшӑнса аталанма тата ҫӗнӗ проектсем ҫырма пултарӗҫ. Вӗсем хальхи цифра технологийӗсемпе усӑ курса ӗҫлӗҫ. Ҫакнашкал пӗрремӗш центр Мускавра 2013 ҫултах йӗркеленнӗ. Халӗ вӑл аталанса ҫӗршывӑн тӗрлӗ регионӗсенче уҫӑлнӑ. Пирӗн республикӑра вӑл Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн экономика факультетӗнче вырнаҫнӑ. Кунта хальлӗхе пӗр аудитори ҫеҫ-ха, ҫапах ҫитес вӑхӑтра ыттисене те хута яма палӑртнӑ. Пире ҫӗнӗ аудиторисем кирлех тесе шутлатпӑр. Эпир кунта нумай проектсем ҫырма пултаратпӑр, хутшӑнатпӑр. Тата ачасем пӗрле пуҫтарни пире питӗ лайӑх тесе шутлатпӑр. Раштав уйӑх вӗҫнелле тепӗр 3-4 аудитори туса пӗтереҫ. Ҫак точка кипения сарӑлсах пырать ӗнтӗ. Точка кипения ҫамрӑксене тӑван республикӑрах аталанма май парать. Калӑпӑр, пӗр-пӗр ӗҫ е проект ҫырнӑ хыҫҫӑн хутшӑнакансем кунтах кирлӗ канаш сӗнӳ илме пултарӗҫ. Ҫак точка кипения уҫӑлни вӑл пирӗн студентсемшӗн питӗ пысӑк савӑнӑҫ. Эпӗ тахҫан та проектсем ҫырнӑ, анчах ҫак точка кипения уҫӑлнӑ хыҫҫӑн манӑн проектсем тата анлӑрах пулаҫ тесе шанатӑп. Ҫитес уйӑхсенче ҫак центрта 150 яхӑн мероприяти ирттерме палӑртнӑ. Унта хутшӑнса пӗлӗве, ӑсталӑха ӳстерме вара республикӑра пурӑнакан кашни ҫын пултарать. Хӑйсен пурнӑҫне сценӑпа ҫыхӑнтармасан та театр мастерскойӗнче туптанӑ ӑсталӑх, илемлӗ калаҫни, ҫын ҫинче хӑвна ирӗклӗ тытма пӗлни кирлӗ пулатех. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Атӑлҫи театрӗ конкурсӑн регионти ҫӗнтерӳҫисемпе тӗл пулсан ҫакӑн пирки калаҫрӗ. Женечка, это кто? Это моя мама, Белла Львовна. А, очень приятно. Уҫӑ тӗлпулу вӑхӑтӗнче республика Пуҫлӑхне «Ман асатте чее пулнӑ» тата «Шӑпа ӳкерчӗкӗсем» спектакльсен уйрӑм пайӗсене те кӑтартса пачӗҫ. Михаил Игнатьев ҫамрӑксен пултарулӑхне пысӑка хурса хакларӗ. Пысӑк, тарӑн шухӑшлӑ спектакльсем. Пурнӑҫ витӗмӗ лайӑх курӑнать. Театр ҫулталӑкӗнче уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ ҫакӑн евӗр конкурссем йӗркелесе ирттерни, терӗ вӑл. Республика Правительстви культура енӗпе ҫыхӑннӑ пуҫаруллӑ проектсене пурнӑҫа кӗртсе пыма хатӗр пулнине палӑртрӗ. Республика Пуҫлӑхӗн грантне тивӗҫессишӗн ятарлӑ конкурссем йӗркеленине асӑнса хӑварчӗ. Ҫамрӑксем шкулсенче театрсем уҫма, аслӑ вӗренӳ заведенийӗсенче те ҫакӑн евӗр кружоксем йӗркелесен вырӑнлӑ пулнине пӗлтерчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Бахтияр Велиев. Шупашкарта Соловушки хорсен фестивалӗ иртрӗ. Шӑпчӑксен шучӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Фестивале хутшӑнакансем Туркменинчен, Латвирен, Чӗмпӗр, Мускав облаҫӗсенчен, Тутар Республикинчен, Иваново хулинчен килсе ҫитрӗҫ. 15 пултаруллӑ ушкӑн сцена ҫинче илемлӗ сассипе, шукӑль тумтирпе куракана тыткӑнлама пултарчӗ. Профессионалсемпе пӗртан кулленхи пурнӑҫра юрлама кӑмӑллакансем те сцена ҫинче пулчӗҫ. Ҫак фестиваль 12 ҫул каялла Филипп Лукин ячӗллӗ пиллӗкмӗш музыка шкулӗн пуҫарӑвӗпе иртнӗ. Вӑл Чӑваш Енри хор коллективӗсене пӗрлештернӗ. Хутшӑнакансен шучӗ ӳснӗрен халӗ ҫак уяв Раҫҫей шайӗнчи фестивальсен шутӗнче. Юрӑ-кӗвӗ уявӗ туслӑха ҫирӗплетме, пултарулӑха аталантарма, куракана хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм парнелеме майсем уҫса парать. Шупашкарти маунтинбайк центрӗнче кире пуканӗ йӑтассипе Хыпар хаҫат парнисене ҫӗнсе илессишӗн Пӗтӗм Раҫҫейри 36-мӗш турнир иртрӗ. Ӑмӑртӑва 10 регионтан 150 ытла спортсмен хутшӑнчӗ. Помост ҫинче тӗрлӗ ӳсӗмри маттурсем тупӑшрӗҫ. Елчӗк районӗнчи Курнавӑшри Леня Цветков 16 ҫулта ҫеҫ. Ҫапах та 24 кило таякан кире пуканне 128 хут йӑтса виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнма пултарнӑ. Ӑмӑртӑва кире пукан спорт тӗсне ҫамрӑксене те ытларах явӑҫтарас тӗллевпе ирттереҫҫӗ. Тимӗр вӑййи черчен пикесем валли мар тенине хирӗҫлесе хӗрсемпе хӗрарӑмсем пӗри хыҫҫӑн тепри помост ҫине тухса тӗлӗнтерчӗҫ. Кире пуканне пӗрремӗш хут Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академине вӗренме килсен ҫеҫ куртӑм, пӗлтерет тӗнче шайӗнчи спорт мастерӗ Анастасия Александрова. Кире пуканне эпӗ ултӑ ҫул ҫӗклетӗп. Паян ӗнтӗ пӗрремӗш вырӑн йышӑнасшӑн. Пӗлтӗр Хыпар турнирӗнче эпӗ пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑччӗ. Настя ӗмӗтне пурнӑҫларӗ. Тупӑшура вӑл 24 килограмлӑ кире пуканне 185 хут ҫӗклесе мала тухрӗ. Абсолютлӑ чемпион ятне те тивӗҫрӗ. Хыпар турнирӗн пӗтӗмлетӗвӗпе пӗрремӗш вырӑна Чӑваш Ен команди тухрӗ. Иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш вырӑнсенче Кировпа Санкт-Петербург спортсменӗсем. Чӳк уйӑхӗнче ҫӗршыв команди Сербире иртекен тӗнче чемпионатне кайӗ. Унта Шупашкарта ҫӗнтернӗ атлетсем те кӗрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юлия Важенина, Валерий Резюков. Раҫҫей халӑх артисчӗ, классика балечӗн патшалӑх академи театрӗн пултарулӑх ертӳҫи Наталья Касаткина хӑйӗн ушкӑнӗпе Шупашкара ҫитрӗ. Пултаруллӑ балерина ташӑҫ пулма ӗмӗтленекен, кунсерен тар тӑкса ҫак ӗҫре тӑрӑшакан ачасемпе тӗл пулчӗ, ӑсталӑх класӗ ирттерчӗ. Искусство академийӗнче пуҫтарӑннӑ ҫамрӑксем хӑйсен савӑнӑҫне пытармарӗҫ. Наталья Касаткинапа тӗл пулни, унпа хутшӑнни чылай ачашӑн пысӑк чыс. Унӑн пултарулӑхне, ятне Раҫҫейре ҫеҫ мар, чикӗ леш енче те пӗлеҫҫӗ-ҫке. Наталья Дмитриевна хӑй ӗҫре усӑ куракан вӑрттӑнлӑхсемпе те паллаштарчӗ. Усӑллӑ сӗнӳсем те пачӗ. Хӑҫан ташлама пуҫланӑ, мӗн хавхалантарнӑ ҫак профессие суйлама, театрта ӗҫленӗ май мӗнле йывӑрлӑхсем сиксе тухаҫҫӗ. Самантпа усӑ курса пӗтӗмпех тӗпчеме тӑрӑшрӗҫ ҫамрӑк ташӑҫӑсем. Ҫак тӗлпулу ачасене малалла та тӑрӑшса ӗҫлеме, хӑйсен тӗллев патне ҫирӗп утма хавхалантарчӗ. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара Алина Сусметова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.